Be amser gwreiddwch chi gytre neithwr, te? Sa'n cofio. Ni'n teimlo'n ofnadwy bore yma. Wedys i ti peidio cymysgu diodydd. Ond teimlo fel gymaint o syniad da, neithiwr. Bechgyn, dol. Dydych chi wedi mynd gytre pan nes i. Gysi byrgyr a chips efo gytre. Och, oedd e mor neis. Ges i bron o llefen. That's my girl. Right, mi'n mynd i fynd i nofio, clirio pen fi. Yn dod? No way, man. Ydy'n rhewi fe'n fyna? O, fi mewn. Gallu dde beth o fod mor o'r yn ni. Na'r ffordd. O, come on, paid bod yn gymno wimp, man. Arosa i fan hyn, rhag o'n rhaid rhywun ffonio naw. Syniad briliant. Barod? Bant yn ni de? Haia, fi sy'n ma. O'n i'n meddwl bod ti'n dod yma 6 i helpu fi. Elli di adael i fi wybod 6 o'r gloch amser y byd go iawn neu 6 o'r gloch amser ti ydi hynny. Wel, ydi wedyn. Tra. Sean! Got it! O'n i'n meddwl mai Sian oedd yna. Oedd hi fod yma awr yn ôl dyn awyr lle mai. O, 7 munud. Mae wrth y drws.